Tere õhtust! Jätkame saadet ja toome teieni nüüd Tallinna uudised. Käisime täna Memoriaali juures ja ka Rulapargis, aga kohe kõigest järge mööda. Tänasel juuni küüditamise 81. aastapäeval mälestatakse Nõukogude võimu poolt Siberisse küüditatud inimesi kui ka neid, kes täna Ukrainas kogevad sarnast saatust. Üle Tallinna toimusid mitmed mälestusseremooniad. 14. juuni 1941 algas paljude Eesti perede jaoks traagiliselt, kui nende ukse taha ilmusid Nõukogude sõdurid, kes teatasid, et toimub riigist väljasaatmine ilma kohtuotsuseta. Peredel anti vaid tund pakkimiseks ning kogu nende vara arestiti. Karm teekond loomavagunis Siberisse kestis nädalaid. Tingimused olid sõja ajal erakordselt ebainimlikud. Mäletan väga vähe, sest ma olin 5-aastane. Mäletan üksikuid fragmente nendest sõitudest. Mäletan, et oli jäätunud meie vagun. Kraapisime tädipojaga sealt jääd ära. Ja siis mäletan veel, et kui me seal Siripanaväemas maha läksime, siis jagati seal inimesi. Ja mäletan, et oli jää lagunemisaeg. Ja ma mäletan, üks mammi oli oma asjadega seal peal ja ta läks sellega ja ta vajus ja alla. Ja siis pöörati meie pead ära, lapsed ärge vaadake. Tänasel juuni küüditamise 81. aastapäeval mälestab Eesti enam kui 10 000 selle terrorioperatsiooni ohvrit ning kõiki Nõukogude võimu tegevuse tagajärjel hukkunud Eesti inimesi. Kuid sel korral ei saa me enam rääkida ajaloost, vaid sündmustest, mis ka praegusel hetkel siin samas Euroopas toimuvad. Inimesed kipuvad unustada, mida tähendab inimelu, mis on inimelu väärtus. Mingi hetk annavad endale õigust otsustada, et mingi ideoloogia, mingid suured plaanid on tähtsamad kui inimese elu ja inimese vabadus. Me peame mäletama, misugust hinda lõppkokkuvõttes selle eest üks hetk tuleb maksta. Ja seda hinda maksavad nii ohvrid kui ka agressorid. See ajal kõik kaotavad. Aga see on see järeldus, kuhu inimesed jõuavad kahjuks ainult pärast. Kui kaovad mäletajad, kaob tunnetus ja asjad korduvad. Tänasel päeval, kui mälestame neid Eesti inimesi, kes Nõukogude võimu tõttu oma elu pidid andma, mälestame ka ukrainlasi, kes hetkel seda uudust läbi elavad. Me kõik lootsime seda, et enam ei tule, asjad ei kordu. Nüüd me teame, et selle küüditamise läbi viia see võim endiselt käitub samamoodi. Küüditab, tapab, röövib. Päris suur osa ühiskonnast ei saa päris ikka endiselt aru sellest kogemusest, mis Eesti rahvas on läbi elanud ja sellest, miks see Ukrainas uuesti kordub. Ja kui me tahame seda lõpetada, siis me peame kõik tegema selleks, et Ukraina võidaks. Okkupatsioonivõimude terrori ohvrid meenutati täna Tallinnas Maarjamäel Eesti kommunismi ohvrite memoriaalis, Liiva kalmistul ja ka Vabaduse väljakule püstitatud pisarate vaguniga. Pirita on saanud kaamerat abil prügikastid ümbrused korda. Varem veeti nende ümber igasugust olmeprügi, mis sinna ei kuulu, kuid nüüd tänu kaameratele ja munitsipaalpolitsei järjepidevale tööle on olukord palju parem. Ehkki siin on tünnid juba täis, ei tohiks prahti siiski maha panna. Ja siin on samas kõrval ka kaamera, mis jäädvustab selle, kes selle tegi. Seega inimene, kes seda tegi, saab trahvi. Pirital oli pikka aega probleeme erinevat liiki prügitünnidega. Küll toodi siia vanu voodeid, küll igasugu muud kilakola, mida tegelikult pidanuks jäätmejaama vedama. Mida inimesed siis teevad, kui prügikas täis on? Ma vist siis võtan tagasi selle, et ma ei viska. Ootan järgmise korrani või vaatan kuskil, kus tühi. Ja nüüd ma sinna kõrvale küll ei jäta. Siis ootan nii kaua, kui ruumi tuleb ja ära viiakse. Aga on seda ette juhtunud? No on küll, jah. Inimest on, ma leian süüdi, nemad panevad valesse kohta. Kiri on küll kolmes keeles, aga ikkagi on valesti pandud need prügid. Meil ei ole seda momenti, ma käin koeraga jalutamas ja siis ma näen, kas ta on täis või ei ole täis. Ta on väga ligidel meil kodu juures, nii et ei ole probleemi. Alati ei ole inimesed nii mõistlikud. Ikka jäetakse prügikastide kõrvale maha, kui kastis ruumi enam ei ole. Ja muidugi tuuakse sinna sellist prügi, mis sinna ei kuulu.
et on olnud ka kord, kus on ilmselt mingid majapidamist tühjendatud, kus toodi siis patju tekki, patti panni, muud träni ja lõpuks oli panniti veel sinna otsa veel kummipuu ka. Meenutsin siin, et amstripuurist õnneks ilma amstrita, akvaariumid, toolid, mööbliesemed, riiulid, potipanni, moosipurki, kurgipurk, kurkidega, vanadega, jalanõusid, laste turvatoole, kelke, rulasid, rattaid, pesureste, ühesõnaga kõik, mis kellegil üle jäi ja pähe tuli ja unussid ära, et meil olemas jäätmejaam. Pirita sai oma prügimajanduse tänu kaamerale ja mupo järjepidevale tööle korda. Hea eeskuju on nakkav, sestab kaalub nii mõnigi linnaosa kaamerate paigaldamist. Üldjuhul on kaameratest kasu. Koroonaaeg tõi teravalt esile probleemi, et kui turiste ei ole, on ka vanalinn tühi. Täna ja homme arutletaksegi vanalinna linnafoorumil, mida teha, et peale turistide meelitada vanalinna ka meie endi inimesi. Üks peamine mõte, mis tänasel vanalinna tuleviku puudutaval foorumil kõlama jäi, oli vanalinna kinnisvara läbimõeldud kasutamine, mis ei oleks suunatud ainult kasumi teenimisele, vaid looks sisu, mida läheb vaja ka kohalikul elanikul. Lihtsalt mõtestada see linnavara haldus selliselt, et põhieesmärk on linna keskust hoida elavana, hoida siin erinevaid funktsioone, mitte tingimata kiirelt maha müüa või ainult raha järgi välja üürida. Linnale kuuluvad kinnisvara on vanalinnas 17%. Seni on linn pindu välja üürinud kaubandusharidus või teenuse pinnana. Tihti tähendab see odavaid suveniiripoode või kallist õllekohta. Kesklinna vanema Monika Haukanõmme sõnul on sellel olnud oma põhjus. Probleemiks on natuke olnud ikkagi see, et kinnisvara pealt tuleb tegelikult teenida ka tulu. Mida oleks siis võimalik uuesti vanalinna paigutada? See tähendab seda, et mõnikord tehakse või ongi sundus teha ka otsuseid, et maksimeerida seda saadavat tulu. Samas on Haukanõmme sõnul linn jõudnud sinna maani, et vaadata kaugemale üüritulust ja hakata endale rentnike valima sisu järgi. Ma arvan, et see on paratamatus, et me liigume sinna poole. Tänas tuleb siis muuta väljakujunenud praktikat, aga ma arvan, et see COVID-i aeg on meid väga palju õpetanud. Elanikud ise leiavad, et vanalinna eluolu muutmiseks on oluline sujuv koostöö kohalike elanike ja ametnike vahel. Eriti olukorras, kus vanalinn on tervikuna muinsuskaitseala ning üks piirang ajab teist taga. Need otsused peaksid tulema ikkagi nagu siit samas seest, kõige rohkem nagu elanike enda poolt, et kuidas me tahame, et see asi ja kuhu ta areneb. Ideed ja mõtted, mis kahepäevasel vanalinna linnafoorumil tekivad, leiavad oma kohaga vanalinna arengukavas ja kesklinna üldplaneeringus, mille järgi hakatakse tegevust vanalinnas ka suunama. Tõukerata trenn oma adrenaliinirohkusega on kahtlemata üks efektiivsematest viisidest, kuidas noori suvel õue meelitada. Täna alanud tasuta treeningul käisin ka mina tõuksiga trikke proovimas. Suvisel ajal linnaparkides ringi vaadates märkab, et adrenaliinirohke tõukeratastega trikitamine on noortes ja saanud ülimalt populaarseks. Täna algasid Põhja-Tallinnas tasuta tõukerata treeningud profide juhendamisel. Et siin on hästi palju vabadust noortele valida, mis trikke nad teevad, mis stiiliga nad sõidavad, millised parke nad sõidavad ja kindlasti väga hea vaheldus siis mingile jalgpallile või korvpallile. Loomingulises on ka see üks võtme asi, miks mulle isiklikult see meeldima hakkas ja miks ma pool elu sellega olen tegelenud. Katsetasin treeneri abil ka ise, kuidas on mina hakkama algelisemate tõuksitrikkidega. Ja siis tõuksi peal see näeks välja niimoodi. Põlvedest alla. See on lihtne. See on lihtne? Jah. Väga hea. Võtsime kohe sammu tagasi. Ehk õnnestub mul paremini näiteks pääsuke. Ja kui ta stiili punkte, siis sirutub välja ka veel. Kuigi minu pääsuke tõuksil nägi juba täitsa arvestada välja, siis enamik trikke on siiski ekstreemsemad, mis tõttu on selle spordiala lahutamatu osa kiiver ja kaitsmed. Trennis osalenud Arminil on selle kohta ka kogemus rääkida. Tõuksiga trepist alla ja kukku ja jäin haiglasse. Hambad liikusid natuke etab poole ja lõbasin haiglas ja siis sain välja ja siis jah. Kiiver oli peas, kaitsmed olid? Oli ikka, jah. Ja tegelikult arvatavasti kiiver päästis su elu too hetk. Jah, kindlasti. Täna on siia tulnud sellised suured eeskujud, keertreppi treenerid ja võib eeldada, et kui noortele
räägivad põhitõdesid nende eeskujud, siis võibolla kujuneb selline turvavarustuse kandmine ka normaalsuseks. Kuni augusti lõpuni toimuvad tunniajased tõukerata trennid noortele aadressil Kari 13 igal teisipäeval kell 11. Vihmasaju korral jääb trenn ära. Registreerumine toimub koha peal ning kaasa võtta enda isiklik tõuks ja kiiver. Ka igapäevased elektritõukerataste kasutajad. Võtke teadmiseks, et suvel keskmiselt iga kümnes linna traumapunktidesse jõudud õnnetus on põhjustatud just elektritõukeratastest. Nii et tasub olla nendegagi ettevaatlik. Viru toidutänaval saab kõhu täis, alates pitsast, lõpetades mereandidega ja limpside sinna peale ka kasemahlas tehtud jäätist. Viru keskus avas täna toidutänava, kus ühel istumisalal on kokku 15 erinevat söögikohta. Siin Viru toidutänaval saab proovida tõepoolest kõiki võimalike toite ja siin on ka näiteks austreid pakkuda. Siin on tõepoolest roogi erinevatest maailma otstest. Isegi Lõuna-Ameerika toidud on esindatud. Mille mõte ja loogika on siis see, et on võimalik ühel seltskonnal ühises istumisalas nautida kas või samast lauast erinevate toidukohtade menüüsid ja meil siis on kokku 15 erinevat menüüd. Ja seda siis vara hommikust hilisõhtuni. Meie seltskond on väga rahvusvaheline. Meie peakokk Andres Allas on tegelikult siis osaliselt hoopis Kanada päritolu ja terve selle talve tema siis täiendas ennast nii Kanadas, Torontos kui ka Kuubal. Meie eesmärk oli kaasata Eesti absoluutselt tipptegijad selleks, et oleks väga head kvaliteetset ja loomulikult oli eesmärk ka see, et oleks külastajatel siis piisav nii-öelda valikuvõimaluse erinevad maailmamaitsed, Eesti maitsed ja erinevad köögid. Toidutänav on avatud ka hilistel õhtutundidel. Esmaspäevast reedeni kella 9 hommikul kuni õhtul 10 ja pühapäeviti kuni kella 11. Ja tegelikult on rahvusvaheliselt juba mitmed aastaid food halli kontseptsioone kõikjal Euroopa ja tegelikult ka üle maailma erinevates linnades tehtud, aga tõepoolest sellisel kujul Eestis on ta esimene. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud, kena õhtu jätku seitsmestega.